Адамаш дойуш некъан хьовзам хилла Нохчийчуьрчу Теркйистехь. Ломаз-Юьртара Кена-Юрта боьдучу новкъахь вовшахкхетта кхо машен. И бахьана долуш шина машенан хьалха хиъна хилла 38 а, 29 а шераш долу ши стаг оцу меттехь велла. Еза чевнаш хилла цхьаннехо охьавиллина Теркйист кӀоштарчу дарбан хӀусаме. КхоалгӀачу машенна урхалла деш хилла стаг ца лазош кӀелхьарваьлла. Полицино толлуш ду хилларг. Нохчийчохь дӀадирзина кегийрхой эскаре бигар. Республикера 400 жима стаг хьажийна Оьрсийчоьнан эскаран Элба тӀеман гонерчу дакъошка. Кхин а 100 кегийрхочо гӀуллакх дийр ду Нохчийчоьнан территори тӀехь. Болчу хаамца, нохчийн кегийрхоша тӀеман говзалла караерзор ю ГӀирмехь а, Севастополехь а, Ставрополь-махкахь а, Ростох кӀоштахь а, Краснодар-махкахь а, Къилбаседа ХӀирийчохь а долчу тӀеман дакъошкахь. Нохчийчохь витина 100 жима стаг юкъатоьхна Соьлжа-ГӀалахь а, Веданан кӀоштахь а дӀатардинчу Росгвардин дакъошна. Юьйцурш ю хьалха хилла «Север», «Юг» батальонаш. Инстаграмехь комментари йитинчу стагах летта ГӀалгӀайчоьнан могушалларъяран министр Арапханова Марем. Иза гойтуш видео арахецна «Марш» агенталло шен Telegram-каналехь. ГӀалгӀайчохь цхьана дарбан хӀусамерчу белхахошна алапа дӀадалаза масийтта бутт хилла, амма могушаллин министралло керла йийбар эцна хилла. И гӀуллакх ца тайначу стага комментари йитина хилла министран Арапханован Инстаграмерчу постан кӀелахь, иза Москвахна хьалха моттаргӀа лелор ду аьлла. Цу тайпа мах хадор ца тайна яхана хилла Арапханова цу стагца дов къасто. Оьрсийчохь карийна хӀинццалц девзаш доцуш хилла нохчийн къомах волчу Захаров Пётран сурт. Дукха хан йоццуш Дмитров-гӀалахь музейхь литографи карийна хилла сурт йиллархочун Захаровн куьг тӀехь долу. Цу тӀехь йиллинарг ю Столыпина Екатерина цӀе йолу жима зуда. Захаров Пётр вина хилла Оьрсийчоьнан эскарша ягийначу Дади-Юртахь. Жима волуш дуьйна иза дӀа а вигина, кхиийна хилла Кавказ дӀалоцуш жигара дакъа лаьцна волчу инарло Ермолов Пётр.